Secuencia para la auscultación pulmonar. Comenzamos en la vista posterior. Empezamos en la zona baja izquierda del paciente, contando el punto 1, la parte lateral 2, vamos el 3, el punto 4, seguimos subiendo el punto 5, punto 6, continuamos con el punto 7, punto 8, finalizamos con el punto 9, punto 10 en la parte posterior. En la vista anterior empezamos en la parte inferior derecha del paciente con el punto continuando 11, punto 12, el 13 en caso de varones y en caso de mujeres el punto 13. Vamos, el punto 14, seguimos con el punto 15 y 16 y debajo de la clavícula encontramos el punto 17 y 18. Muchas gracias.